tluang, tuar huam huala ki nuam ti, Bawipa i ruang i tuar. Caan hmuah lak i a hlawk bik, Bawipa i ruang i caan. Hna hmuah huala ki ṭha bik, Bawipa i hnaṭuan. Teimak cuah i kan hawlmi leitlun thil ri pawl hi an siat ding, an hloral ṭheh ding, kumhlun ding um lo. Hmanseh Bawipa i hrang i kan tuahmi zate hi vanlam in in hmin sinsak thluh, aw a sunglawi e. Bang hmuah lak i bang man hla bik Bawipa i hnaṭuan, tuar huam huala ki nuam bik Bawipa i ruang i tuar. Caan hmuah lak i a hlawk bik Bawipa i ruang i caan. Hna hmuah huala ki ṭha bik Bawipa i hnaṭuan. Bang hmuah lak i bang man hla bik Bawipa i hnaṭuan. Tuar huam huala ki nuam bik Bawipa i ruang i tuar. Caan hmuah lak i a hlawk bik Bawipa i ruang i caan. Hna hmuah huala ki ṭha bik Bawipa i hnaṭuan. Caan hmuah lak i a hlawk bik Bawipa i ruang i caan. Hna hmuah huala ki ṭha bik Bawipa i hnaṭuan. Bawipa sunglawi sin seh. Sile. Tuzan in thlengtertu kan Pathian hmin thangṭhat ko seh. Amen. Tuzan kan sim dingmi Bible siarnak kan nei ta ding. Luke bung 19, Luke bung 19 cang 10nak ka siar ding. A hloralmi pawl hawl i rundam dingah minung fapa cu a rung a si, tiah a ti. A hloralmi pawl hawl i rundam dingah minung fapa cu a rung a si, tiah a ti. Cathiang lim kan siarmi kan zate hrangah Pathian thar in thluasuah hram seh. Tuzan kan sim dingmi cu rundamnak kan co theinak ding hrang i kan ti ṭulmi, rundamnak kan co theinak ding hrangah ziang kan tuah ṭul. Asilole rundamnak kan co theinak ding hrang i kan mawhphurh kan ti kei cu ti aw, cumi hmangin thusimnak kan nei ding, thlacamnak tawite kan nei ta pei. Kan Pathian, tuzan in thlentir ruangah kan nu na hmin kan lo thangṭhat. Zan dangin na phuan suak vekin Thlarau Thianghlim cangvai hrih aw. Na rundamnak kan co theinak ding hrangah kan mailam i a ṭulmi tuzan ah in theihter awla na rundamnak co duhnak le a tak i kan co theinak dingah Thlarau Thianghlim cangvai hram aw. Na lungthli tum famkimter i na thutak thei i rundamnak cotu kan si theinak dingin bawm dingah zaangfah lo dil in rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile, kan thupi hi rundamnak kan co theinak ding hrang i kan mawhphurh, kan ṭawan, kan ti ṭulmi ti a si. Hi thu ah hin malte theithiam lo kan um pang ding tiah ka ruat i ka vun sim ta duhmi cu rundam kan si theinak ding hrangah ṭuanvo kan nei lo. Rundam kan si theinak ding hrangah ṭuanvo kan nei lo. Rundam kan si theinak ding hrangah ti thei khal kan nei lo. Jesuh Khrih in rundam hi kanmai ruangah pakhat hman a si lo. Rundam kan si theinak ding hrangah ti thei kan nei lo ruangah Jesuh in tisak thluh, curuangah ti ṭul khal a um nawn lo. Voikhat ka sim nawn sal ding. Rundam kan si theinak ding hrangah ti ṭul kan nei lo. Ziang ruangah in tisak thluh zo ruangah ti thei khal kan nei lo. Curuangah man in tisak thluh. Asinain cuih rundamnak in tuahsak thluh zomi, rundamnak in tisak thluh zomi co ngah dingah cun kanmai lamah ṭul a um ve. Ziangtin kan co ngah ding ti kha a thupi vemi si. Ziangruang tile rundamnak hi a lak ih tuahsakmi kan si ko nain, rundamnak hi kan ti tel lo, kan tuah tel lo ih tuahsakmi kan si ko nain, cuih rundamnak cu Bawipa Pathian in mikip hnenah savo zemin in zem lo. Khah nang, khah nang, khah hihi nang, hihi nan ni sung tiah Pathian in in zem lo. Cuih rundamnak cu a lakin in tuahsak ih mi hmuahhmuah hrangah rundamnak cu a tuah. Asinain mi hmuahhmuah in rundamnak an co lo. Cuih rundamnak kan co theinak ding hrangah cun kanmai lamah ṭul a um ve. Cucu ziangti kan um le kan co ding, ziangti kan tuah le kan co ding timi kha tuzan kan sim tummi si. Voikhat ka sim nawn sal ding. Rundam kan si theinak ding hrangih kan ṭuanvo ka sim lo maw? Rundam kan si theinak ding hrangih kan ṭuanvo sim ka tum lo. Rundam kan si zonak kan co theinak ding hrangih kan ṭuanvo sawn kha sim kan tummi si. Nan thleidang thiam lo pang ti ka phan tuk ruangah ka run nolh reronak si. Rom bung 10 cang 17nak, Rom bung 10 cang 15, 16, 17, 18 lam kan siar le kan hmu a si le, zumnak cu theihnak ihsin a ra a ti. Simtu um loin ziangtin nan thei thei ding a ti. An theih lomi cu ziangtin nan zum thei ding a ti. Thlahtu um loin zo in a sim ding a ti. Cun rundamnak kan co theinak dingah simtu an um a ṭul. Simtu um loin thei a thei lo. Rundamnak co dingah thei a ṭul. Thei loin zum a thei lo. Zum loin rundam co a thei lo. Kha pawl tla kha kan mawhphurh a si. Kha a si le kha pawl thu kha ka sim tum ciami si lo. Tui ka sim tummi cu rundamnak kan co theinak hrangih kan mawhphurh, rundamnak kan co theinak hrangih kan ṭuanvo ziang a si ti si le, a pakhatnak ah rundamnak kan co theinak ding hrangah cun kan sinak diktak kan thei awk ta a ṭul si. Crusade voi tampi na ngai zo a si men thei, camping voi tampi na lut zo a si men thei, rundamnak thu voi tampi na ngai zo a si men thei. Asinain tuisun ni tiang rundamnak ngaingai na co thei lo si lo sawm, minung hrekkhat. Camping voi 10 ka lut nain rundamnak ka co hrih lo titu tampi ka thei si. Crusade voi tampi ka ngai nain rundamnak ka co thei lo titu tampi ka thei si. Rundamnak co na duh lo si ke zuk ti sehla, duh e, ka duh ruang si camp ka luh an ti. Rundamnak co ka duh ti fawn, pianthar ka duh ti fawn. Camping lut crusade ngai fawn ziang ruah a thar thei lo. A pakhatnak ah a sinak diktak a theih feng lo ruang a si. Curuangah Marka bung 2 cang 17 kan siar a si le, Jesuh in midam cak pawl in sibawi an ṭul lo, asinain a dam lomi pawl sawn in sibawi an ṭul a si a ti. A hnuai ah miding fel pawl hawl dingah ka ra lo, misual pawl hawl dingah ka ra, misual pawl rundam dingah ka ra, tiah Jesuh in a ti. Kha a tlunah kan zohmi cu ziang si? Midam cak pawl in sibawi an ṭul lo, midam lo pawl sawn in sibawi an ṭul a ti. Kha a si le, midam cak pawl in sibawi an ṭul lo, dam lo pawl in sibawi an ṭul, dam lo hmuahhmuah in sibawi an ṭul, dam lo pawl in sibawi an ṭul, asinain dam lo hmuahhmuah in sibawi an pan lo. Ziang ruangah so sibawi ṭul si, sibawi an pan lonak san ti kha ruah ding um tlang si. Jesuh hi misual hawl ih rundamtu ding a ra nain, ziang so misual pawl hmuahhmuah in rundamnak an co lo ti kha ruah ṭul si. Kha, dam lo in sibawi a ṭul nain, ziang ruangah dam lo in sibawi a pan lo. Dam lo pawl in sibawi an pan duhnak dingah, dam lo pawl in sibawi an pan ih damnak an hmuh thei, an co theinak dingah ziang a ṭul ti a si le, an sinak an thei awk a ṭul. Dam lo ka si ti hi an thei awk ta a ṭul si. Tunah nang khal hi ṭhimnak men ah na taksa kha na kezim ihsin na luthlung tiang tunah hin vun check up bang ta awla natnak ṭihnung um zet neitu tla na si men thei si. Asinain natnak ṭihnung um zet nei cingin tunah sibawi na pan maw? Pan hlah. Ziang ruangah? Natnak na neih lo ruangah si lo, natnak ka nei ti na thei awk lo ruangah si. Curuangah dam lo pakhat in sibawi pan duhnak thinlung a neih theinak dingah dam lo a si lawngah tawk lo, dam lo ka si ti a theih feng awk a ṭul. Cuvekin misual hawl ding ih rung Jesuh a si. Misual in Jesuh a pan duhnak dingah, misual in rundamnak a co theinak dingah rundam ṭul a si zia a thei awk a ṭul. A piangthar lo zia hi a thei awk ih a uan khan a ṭul. Nun hnangamnak a neih taktak lo zia hi a uan khan a ṭul, a thei awk a ṭul. Curuangah sinak thei awk loin sibawi pan a theih lo. Dam lo ti thei awk hi a thupi si. Rangoon ah kan rualpa pakhat, kan rualpa ti sila, ciaṭawng kan thawipi ṭheumi si. Rangoon ah a vung tlawng ih amah cu nuam lo le ziang maw khalin a um cuang lo. Rangoon thleng ta cengmang cu sitsi aw sehla, check up aw sehla ṭha ding, ka taksa zaten ka sitsi lawlaw ding, Rangoon tlawn le a har si tiah a taksa zaten sibawi hnenah sitsi a check up aw. A vun check up awk cu ani a thin a rak ṭha lo si. Sipu a rak nei. Sipu a rak nei ih a khelh nawn lo. A serious tuk zo. Cutikah sipu natnak a nei si ti a thei si, thla hnih hman a dam lo, a thi ngal. Taktak ten khai kan rualpa kha tuihlan ihsin sipu a rak nei. Asinain tuihlan ah ziang ruang sibawi a rak pan lo ti le sipu natnak a nei ti a thei aw lo ruang a si. Sipu natnak a nei ti kha tuanten rak thei sehla, tuanten sibawi a pan kei a dam ding nain. Cuvekin ziang ruangah Laimi minung tampi in, ziang ruangah minung tampi in Jesuh kan pan lo? Ziang ruangah minung tampi in rundamnak thuthang ṭha hi ziang hmanah kan siar lo? Rundam ṭul kan si zia kan thei aw lo. Kan dinhmun kan thei aw lo. Thlarau lam ih kan natnak kan thei aw lo. Curuangah rundamnak co theinak ding hrang ih kan mawhphurh cu ziang a si ti le rundam ṭul ka si ti thei fiang awk si. Dam lo ka si ti khal thei fiang aw lo tu cun, dam lo ka si ti khal thei aw lo tu cun sibawi a va pan hmanah sibawi in a damnak ding hrangah si rak pe khal sehla, sibawi hmaisawng cun a la men thei nain a ei lo ding, a hlon ding. Ziang ruangah? Dam lo ka si ti a thei aw lo. Dam lo ka si ti thei aw lo tu hrangah, dam cak ih a ruat aw tu hrangah, a damnak ding si pe khal awla a hrangah a sunglawi lo ding. Nangmah lo hmaisawng a la men thei nain a hlon sal men ding. Cuvekin si, kei hi rundam ṭul ka si, pianthar ṭul ka si, ka thar taktak lo a si ti thei aw lo tu pawl cu crusade an ngai rero nain, camping an ngai rero nain, an thlarau damnak ding thuthang ṭha khal an ngai rero nain, ziang ruangah an dam thei taktak cuang lo ti si le, khai an ngaimi thuthang ṭha kha an hrangah a sunglawi lo. Ka rel zo. Dam lo ka si ti thei aw lo tu hrangah a damnak ding hrang si kha pe khal awla a hrangah a sunglawi lo ding. Cuvek ciah in ka piangthar lo, rundam ṭul ka si, van ka kai lo ding, ka dinhmun hi lemcang men ka si, nun hnangamnak ngaingai ka nei lo, keimahte ka ruat aw ih thin hnangamnak ngaingai ka nei lo ti fiang tein na thei awk hnu lawngah rundamnak thuthang ṭha hi na hrangah a sunglawi thei ding fang si. Na hrangah na damnak a si ding si. Kan theih dingmi cu kan duh lo cingin damter in tum lo ti kan theihnak a duh. Anih cun mi hmuahhmuah rundam si le thutak thei in duh. Mi hmuahhmuah hell ram tlak in siang lo, mi hmuahhmuah vanram kai in duh. Asinain kan duh lo cingin vanram hnuk kai in tum lo. Kan duh lo cingin rundamnak coter khal in tum lo. A duhtu hrang lawngah a si. A zumtu hrang lawngah a si. Curuangah cumi cu kan duh theinak dingah, kan zum theinak dingah cun kan ṭul zia kan thei awk ta ṭul si. Dam lo ka si ti fiangte thei awtu cu sibawi hnenah va feh tikah sibawi in a damnak ding hrangah si a rak pe. Cui sibawi in a pekmi si cu si kha zet tla si thei, si rimsia zet tla si thei. Asinain ziang vek ih si kha zet, si rimsia zet khal sisehla, dam lo ka si ti thei awtu cun khai si kha a thawt ruangah si loin dam a duh ruangah a ei ding. Khai si kha a hrangah a sunglawi, khai si kha a dampi ding a si. Cuvekin kei hi piangthar hrih lomi ka si. Ka thar taktak lo, thar vekin ka um men. Ka pianthar lo ahcun a cang lo, tuiṭum ah. Tuiṭum rori ah ka thar taktak a ṭul a si ti thinlung pu in rundamnak thuthang ṭha a ngaitu cun khai thuthang ṭha kha an dampi a si. An hrangah a sunglawi a si. Cun a ho ko minung tampi camping voi hra ka lut nain ka thar thei lo ti an um ṭheu. Hlan ah Zokhawthar ah camping kan rak nei dah. Ka pa le thawn. Cutawkah Mawite ah kan ti. Camping voi 19 ka lut tawh a ti. Camping voi 19 ka lut zo ka thar thei lo a ti. Pianthar i duh taktak lo a niang cu ka ti, duh e a ti. Duh si eng a ti ngei thar thei lo. Pianthar ka duh ti si, pianthar duh i camping lut si ziang ruah an thar thei lo. An duh taktak lo famte. Ka duh ti men in thar thei lo. Phun hra tlawngkai hmuahhmuah on an duh thluh. Asinain phun hra tlawngkai hmuahhmuah an ong thluh lo. Ziang ruah so an on lo, an duh lo ruangah maw sila an duh nain an ong lo. A duh taktak tu cun caan zuam si. A duh taktak tu cun ṭha tein an zir si. Cuvekin pianthar ka duh ti camping luh men i thar lawk menak a si lo. Pianthar ka duh ti crusade luh men i thar lawk menak a si lo. A duh taktak cun an ngaihven si, ṭha tein an ngai si. An dinhmun an sinak an thei aw. Tuiṭum ka thar lo cun a cang lo ti thinlung pu i a ngaitu piangthar lo pakhat hman an um dah lo. Cucu si ko. Curuangah rundamnak kan co theinak ding hrang i kan mawhphurh kan ti dingmi, a ṭulmi cu ziang si, a pakhatnak ah kan sinak kan thei awk a ṭul, dam ṭul kan si zia kan thei awk a ṭul. Na taksa thinlung thlarau a damnak ding ah ti theimi na nei lo ti na thei awk a ṭul. Curuang a si, Marka bung 5 cang 25nak ah, Matthai bung 9 khalah kan hmu thei. Aw, bung 8 maw bung 9 si aw. Kum 12 thiput nu ih thu kha Marka bung 5 cang 25 ta ka sim ding. Kum 12 thiput nu hi malte a thu la kan vun zoh ta ding. kum 12 sung a thi put si. Judah dan ah cun nunau thi put, nunau thi nei cu mi borhhlawh an si. Judah dan ah cun nunau in dan an neih lai hi, nunau in thi an neih lai hi, an borhhlawh lai si, an thianhlim lo lai si, tiah Judah dan i tathmanmi si. Curuangah nunau in dan a neih lai ah inn lengah a suak a si le Judah pawl an hmuh cun lungto in an deng that. Ziang ruangah an borhhlawh lai leng suah ngah lo. Cucu Judah dan a si. Asile kum 12 thi put nu cu Judah dan ah cun mi ziang a si, mi borhhlawh a si. Judah dan ah cun kum 12 thi put nu hi mi borhhlawh a si. Cun kum 12 thi put nu hi ziang si. Sibawi a pan thluh. Sibawi a pan i zohman amah damter theitu a um lo ti kan hmu. A sumpai neimi hmuahhmuah kan a hmangral thluh a si ti kan hmu. Mi beidong zet a si. Kha asile, hinah hin pakhatte vun lo sut ta ka duhmi cu ziang si. Nan thinlung tein rak phi ni ko. Kum 12 thi put nu hin thi put nat a nei ve tein Jesuh a pan maw? Kum 12 thi put nu hin thi put nat a nei ve tein Jesuh pan duhnak thinlung a nei maw? Nei lamlam hlah. Kum 12 sung a nat hnu lawng a si Jesuh pan duhnak a nei. Ziang tik thawk ihsin Jesuh pan duhnak thinlung a nei? Kum 12 a kim ruangah a si cuang lo. Kum 12 a kim ruangah Jesuh pan duhnak thinlung a nei a si lo. Asinain kum 12 sung a nat ritcin in Jesuh pan duhnak thinlung a nei. Ziang ruangah ti a si le, keimah i damter theitu sibawi an um lo ti fiang tein a thei. Ka natnak hi minung i tidam theimi a si lo ti fiang tein a thei. Minung dan in ka dam thei lo ti fiang tein a thei. Cutikah Jesuh i puan zimte tal va dai sehla ka dam ding ti ruahsannak a nei. Cuti vekin kannih khal rundamnak kan co theinak dingah ziang a thupi? Minung dan in ka ṭha thei lo ti a thei awtu in a ṭhatnak dingah Jesuh a beisei ṭheu. Minung dan in ka dam thei lo ti a thei awtu in a damnak dingah Jesuh a pan ṭheu. Ngai ni ko, nau le nu. Thinlung hahdamnak taktak, thinlung colh hahdamnak taktak tla hi Jesuh hnen lo ah a um lo. Kan nungzan ka rel zo kha. Luka bung 12 sungah mi aa pa kha Pathian in, "Nang mi aa pa, tuzan na nunnak laksak na si ding," a timi kha. Ziangah Pathian in mi aa pa tinak san kha kan nungzan ka rel zo, nan cing lai maw ka thei lo. Ka neihmi sum le pai ei le in thilri tampi in ka khawl ding. A tam ngah thlang maw tiin maw ka thlarau hahdam tein cawl aw la, ei aw la, in aw la, cen aw la, nuam takin um aw ka ti ding a ti. Thlarau hahdamnak ding le thinlung hahdamnak ding hrangah sumpai neih tampi neih kha hahdamnak dingah a ruat aw. Kha kha Pathian mi aa ti. Curuangah thinlung hahdamnak taktak khal, nun hahdamnak le nun hnangamnak taktak khal paisa ah a ṭhum aw lo, hmelṭhat ah a ṭhum aw lo, inn le lo ṭha ah a ṭhum aw lamlam lo ho khaw. Curuangah nun hahdamnak, nun hnangamnak taktak, lungawinak taktak nei dingah cun Thuthang ṭha lawng, Jesuh Khrih lawng a si. Kannih nun hnangamnak, lungawinak tla hi hawl taktak ding kan si lo, nau le nu. Leitlun ah kannih Laimi hrangah nun nomnak le lungawi hnangamnak hawl ding hawl a ngah lo. Pathian thu lo in Laimi hrangah leitlun ah nun nomnak hnangamnak ngaingai a um lo. Ka lo sim ding. Tu Australia kan nau le pawl tla zing maw zat an um, an thei ding. US ummi nau le pawl tla. Keimah rori in ka va hmu thluh hai. Leitlun ih ram nuam bik, ram ṭha bik an um nain nun hnangam lungawinak taktak an nei maw lamlam? Solomon in fiangten a rak sim si. Solomon ih vantawng ih milian si. Kei hnak ih milian Jerusalem ah an suak nawn lo ding a ti. Kei hnak ih mifim an um nawn lo ding a ti Solomon in. A fim, a lian. Nunau hi nomnak ah a ṭha ding a ti. Nomcennak dingah nunau hman a tum. A itmi hmuahhmuah nunau a itpi si Solomon hin. Fala a zo ih a itmi pohpoh a itpi thluh thei si. Cucu nupi sun 700 a neihmi si. Siangpahrang fanu hlir 300, nupi 1000 a nei Solomon in. Nunau cu zat nupi nei cingin, nunau cu zat hmangin leitlun ah nuam a cen ih a nuam maw? Lamlam. Hni a nuam ding a ti, hni suahsai thiam a ko. A hni a nuam maw? Lamlam. A netnak a ziang a ti. Hni khal ih aatthlak a si a ti. Nunau nomcennak ih a hmanmi khal, nunau nomcennak a hmang maw? Lamlam. Nunau an tam ih piangah, nunau tamnak piangah buainak a tam a ti. Lennak a hawl, asinain ziang a ti. Nikhat ni ni ka thihsan thluh lai ding. Ka neihmi pawl ih midang kut ah a thleng thluh lai ding a ti. Fimnak a hawl, ka fim a ti, amah rori in. Asinain fimnak in teh a hnangam maw? Lamlam. Mi aa a thi vekin mifim khal ka thi ve ding. Ka fim in ziang a santlainak a nei? Mi aa a thi kei mifim khal ka thi ve ding. Ka fim ih ruangin ka danglamnak ziang so um a ti. Leilung tlun ih milian bik, mifim bik, mi neinung bik, leitlun ih nomcen bik Solomon hman ziang a ti. Ni hnuai ih ummi thil hmuahhmuah zianghman lo men an si a ti. Cumi lakah Laimi nang le kei in leitlun ah nomnak kan hawl timi thuphan. Laimi nang le kei in leitlun ah nomnak ngaingai kan ngah thei lo. Kan duh zong thuamhnaw hman kan lei thei lo. Kan duh zong ei in hman kan ei thei lo, si lo sawm. Ngah lo lawlaw. Curuangah lungawi hnangamnak taktak hmuh a duhtu cu Jesuh pan seh. Kei khal tuihlan ah nomnak ka rak cen ve nasa, keimah tawk ka tlin tawk te. Leitlun ah nomnak ka rak hawl ve nasa. Ka nauhak te deuh lai sin ka nu le pa hnen ka um nawn lo kei. Mizoram ah ka rak um, Mizoram ah ka rak feh. Nagaland ah ka rak um. Assam ram pawl ah thawng ka rak tla. Porhawk thu si lo, ṭong tla tun ah ṭong cikua lai ka thiam si. Leitlun ah ka duhduh ka rak tuah ve, ka duhduh in ka rak nung ve, nomnak ka rak cen, ka rak um ve. Asinain khang pawl ih ka nom le ka lungawi hnakin tui Pathian thu ih ka um ah hin ka hna a ngam sawn. Cucu si. Curuangah hnangamnak taktak, lungawinak taktak hi minung dan in hawl hmuh a theih lo ti thei aw. Hnangamnak taktak, lungawinak taktak minung dan in hawl hmuh a theih lo. Australia na um ruangah, USA na um ruangah, hnangam le lungawi le nun cawl hahdam dingah na ruat aw kei, na ruat aw lo nasa tiah unau le nu nannih khal kha hrekkhat Singapore, Macau lamah hnaṭuan in nan um si. Australia an um ruangah, USA an um ruangah nuam tuk le hahdam tuk ding um dingah tla na ruat aw kei, lamlam na hnakin an rethei ho ko. An hnaṭuan rethei dan tla cu makin mak, an ram a ṭha ih, ei in khopkham an hmu ih, hnipuan an buai lo ih, mawṭaw an buai lo ih, mi pangai cun ka ti ke. Asinain Australia khal ah homeless a tor in an um thotho. US khal ah homeless a tor in an um thotho. Curuangah cawl hahdamnak taktak Jesuh lawng si kha, nau le nu. Kum 12 thipun nu in minung dan in damnak ka hmu lo, minung dan in i damter theitu nan um lo ti a thei fiang. Cule vete in Jesuh a ruahsannak a nei. Leitlun dan in zohman dam thei kan um lo, nuam thei kan um lo, thin hnangam thei kan um lo. Thin nomnak, nun nomnak, nun hahdamnak, colhnak ṭha bik cu Jesuh Khrih lawng a si. Jesuh Khrih hnen na thlen hlan cu paisa ting thawng ka di khal nei awla na hahdam cuang lo ding. Cucu si ko. Na duh bikmi tlangval 100 khal nei awla na hahdam lo ding. Na duh bikmi fala 100 khal nei awla na hahdam lo ding. Kha a si le, kum 12 thipun nu in Jesuh ih puan zimte va dai sehla ka dam ngah ding ti a thei aw. A zum, a ring, a beisei. Jesuh ih puan zimte va dai ding kha kum 12 thipun nu hrangin a harmi a si lo lawlaw. Asinain Jesuh ih puan femte va dai ngah ding ih va feh kha a harsa a si. Puan zim va dai men cu a har lo, hiti va dai men si, a har a um lo. Asinain hiti va dai men dingah Jesuh ih hnen va thlen kha a hrangah a ol lomi si. Ziang ruangah? Judah dan ah mi borhhlawh a si ruangah Jesuh ih hnen a thlen hlanah Judah mi tampi an um ti kan thei khanah khan Judah mi pawl in an rak hmuh cun lungto in an deng that ding. Kha kum 12 thipun nun ziang a thei ngai aw. Jesuh ih puan zimte ka dai ngah le ka dam ding ti a thei. Asinain ziang si a thei betmi? Jesuh hnen ka thlen hlanah Judah mi pawl in in hmuh le lungto in in deng that ding ti khan a thei thotho. Jesuh hnen ka thlen hlanah lungto in in deng that ding ti thei cingin Jesuh a pan thotho kha vun ruat hnik aw. Jesuh hnen ka thlen hlanah Judah mi pawl le an tam tuk fawn. Jesuh hnen ka thlen hlanah Judah mi pawl in hmuh le lungto in in deng that ding si khawh ti hi fiangte na thei. Cucingin Jesuh a pan thotho hi ziangha sullam ti a si le, dam a duh taktak ti a fiang si. Ka duh nasa ih hin kum 12 thipun nu in olsam ten Jesuh a pan lo. A puan zim va dai a har lo nain a puan zim va dai ding a hrangah a ol lo. Amah deng thattu ding mipi a pahtlang a ṭul ho kho. Mi in in rak hmu ke, in deng that pang ke maw ti a ruat ve so kho. Asinain mi in deng that man hlanah Jesuh ka dai ngah man pangah ti beisei in Jesuh a pan. Rel duhmi cu kum 12 thipun nun Jesuh a pan hi beiseinak taktak thawn, duhnak taktak thawn a pan ti a fiangmi si. Curuangah rundamnak kan co theinak dingah ziang a ṭul? A pakhatnak ah kan sinak diktak kan thei awk a ṭul. A pahnihnak ah beisei taktaknak le duh taktaknak thawi kan pan a ṭul a si. Camping voi 10 ka lut ka thar thei lo ti men a ngah lo. Crusade voi nga ka lut ti men a ngah lo. Duh taktaknak thawn voi khat lut aw na thar ding. Cu vial. Duh taktaknak in zarh khat thusim hman a ṭul lo. Zan khat sermon nak hman an piangthar men si. Rawngbawlnak ah Pathian zarah zan khatte sermon hung ngai ih rundamnak co an um phahphah. Pathian sunlawinak dingah maw? Phundang in rak ruat hlah uh. Pathian sunlawinak dingah zan khatte sermon hung ngai piangthar ka thei nuai ni si thu ka simnak ah. Tingo camping ka tuah lai tla, biakinn sung hman ah lut ngam lo. A zuripi in biakinn gate ah, Biakinn luhnak ding gate ah zuripi ra to. Rundamnak thu ka sermon pulpit in zan ah Tingau camping lai ah. Cumi te a hung ngai zan kha te piangthar tu kum 16 lai rei thlang an kohhran pa ho hmuahhmuah lak i thlacam thei bik a si an ti. Ka rel duhmi ziang a si. Duhnak taktak thawi, beiseinak taktak thawi Jesuh a pantu cu zarh khat thungai hman a ṭul lem lo ho kho. Piangthar dingah maw? Voi nga voi ruk camping ka lut i ka thar thei lo ti dah cu a duh taktak lo ti a fiang pamte. Kum 12 thipun nu cun lungto in min in deng that thei a si ti thei cingin Jesuh a pan thotho hi ziang a fiangter, ziang tlukin dam a duh, ziang tlukin Jesuh a beisei taktak ti hi a fiang nasa a si. Cutikah Jesuh hnenah a va thleng i Jesuh i puanzimte cu a va dai taktak. Cutikah Jesuh kha a lau si. Bible ah Jesuh a lau, Jesuh a thir ti a um lo. Asinain Jesuh i hoiher le ṭongkam zoh tikah Jesuh hi a thir duk di ding tiah ka ruat. Kum 12 thipun nu a puanzim a dai veten ziang a ti. Jesuh khuadang a hoi vuk vi, hei, za i dai tu tu kha, za hoi i dai tu tu kha ti. Jesuh a buai vut vo hngal si kha. Za hoi i dai tu tu kha, za vin i dai a ti. Culai a dungthluntu lak i Peter in ziang a ti. Bawipa, minung hi zat lakah nangmah a lo daitu ziang ding cu kan theih thei ding a ti. Minung hi zat lakah, minung an um huaihau a si si, minung hi zat an phul supsau a si si, minung hi zat lakah ziangtin nang a lo daitu kan thei ding a ti. Thiput nu deng that theitu ding minung a tor le sek an um ti a fiang a si cu. Culai ah Jesuh in ziang a ti. A si lo, tu i daitu cu a phun a dang tuk. Ka sung i thil ti theinak huham a suak ṭheumi kha a suak a si a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka va duh lawmmam ve. Mi tampi in Jesuh an cibai celcel ding. Minung tampi in Jesuh an dai celcel ding. Minung tampi in Jesuh an cim luai lo si. Asinain zawi dai hmanah, zawi cibai hmanah Jesuh sung i thil ti theinak huham a suak lo. Kum 12 thiput nu i a puan a taksa rel lo, a puan zimte a va dai men ah Jesuh sung i thil ti theinak huham a suak a si. Ziang ruangah si pei? Nunau a si ruangah si ke maw? Si lamlam hlah. Amah beisei taktak le amah duh taktak tu thawi, amah beisei taktak le amah duh taktaknak thawi, amah a pantu pawl in a sunlawinak thil ti theinak huham an hmu ṭheu. Jesuh an cangvaiter ṭheu si. Kan Pathian sunglawi seh. Curuangah tuiṭum ah duh taktaknak thawn thinlung zate in Pathian pan hman aw. Thinlung zate in Jesuh pan hman aw. A sunlawinak na hmu tengteng ding. A kutcak na hmu tengteng ding. A huham thil ti theinak, minung i pek thei lomi kumkhua nunnak na co tengteng ding. Minung i pek vek si lo, hnangamnak ka lo pe ding a timi kha tuiṭum ah na co tengteng ding si. Curuangah rundamnak kan co le co lo ding hin kan lungput ah a ṭhum aw ho ko. Anih cun ziangtik lai khalah rundamnak kan co in duhsak. Ziangtik lai khalah kan pianthar in duhsak. Ziangtik lai khalah a fa kan si dingah in let khan thei ringring. Asinain cutluk i kan pianthar ding in duhsak, cutluk i kumkhua nunnak kan neih in duhsak tu asinain vel i pan ah Pathian a lung a awi lo. Pathian i vel ah a lung a awi lo. Vel kan thei maw? Halkha i vel hlei an ti kha. Vel ah Pathian a lung awi lo. A hlah piah ah Pathian a lung awi lo. Ṭawan a ya ah Pathian a diriam lo. Ṭawan a ya cu Farasi pawl an tuah thluh. A hlah piah Farasi pawl an tuah thluh. Bawipa i sunlawinak, huham thil ti theinak Farasi pawl an hmu dah lo. Pathian i ti taktak duhtu a si. Vel ah a lung a awi lo. Curuangah tuiṭum crusade kan ngai khal i ṭha tein ngai aw. Thinlung takin ngai nek aw, vel a ngah lo. Ti taktak duhtu Pathian a si. Curuangah si minung tampi in kan Pathian cu beidong hnu i cangvai ṭheu Pathian a si kan ti. Si lo maw? Kan Pathian i beidong hnu i cangvai ṭheu Pathian a si kan ti. A diknak tampi um. Asinain ka lo sim ding. Pathian i beidong hnu tengteng i cangvai tum Pathian a si lo. Beidong hnu tengteng i cangvai tum Pathian a si lo. Asile ziang ruangah so beidong hnu i cangvai ṭheu Pathian a si kan tinak san? Ziang ruangah so kan beidong hnu i a cangvai ṭheunak Pathian hi? Ka lo sim ding. Kan beidong taktak hnu lawngah thinlung takin kan ko ṭheu i cun a hau kho. A hramthok ihsin na thinlung takin ko awla a hramthok ihsin a cangvai ding. Kannih cu ruahsannak in leitlun dan i kan neih lai ah, beiseimi kan neih lai ah, Pathian kan ko i vel in kan ko cu. A thok in ti taktak in ko sehla cu a cangvai ding. Vun ruat hnik hman unau le nu. Paisa 5000 na neih le, paisa 5000 na neih lai in na thlacam dan le, ting 10 na neih in na thlacam dan hman a bang awk lo kha. Paisa ting 50 kan nei kan thlacam dan le, 5000 kan nei kan thlacam dan a bang aw lo. 5000 kan nei kan thlacam cu kan serious ngaingai. Ting 50 kan nei lai kan thlacam cu ṭawan a yah deuh tla si ṭheu. Beidong taktak hnu lawngah thinlung takin kan pan ṭheu. Curuangah si beidong hnu i cangvai ṭheu Pathian kan ti. A cangvai dingah kan beidong a bawh a si lo. A bawhmi sawn cu ti taktak ih kan kawh ding ih a bawhmi sawn a si. Amen. Curuangah Pathian hi ti taktak duhtu a si. A hnaṭuannak khalah, a rawngbawlnak khalah ti luala a ngah lo. Kan ramah rawngbawltu ziangmawzat kan um. Kan ram ih rawngbawltu Pathian in hman dan a bang aw ṭheh lo. Zo pawl cu Pathian a hman hleice, ti taktak pawl a hmang ve a si. Ti menmen a ngah lo. Thinlung tak ih pan duhtu Pathian a si. Beidong hnu tengteng a si lo. Hlanah pakhatte ka vun lo ruat ta ning, kan thu thawi pehpar aw deuhmi cu a si nain Pathian tu cu si lo maw? Kha. Tutiang hnihsuak capo tla ka lo saih dah lo kha. Pakhatte ka vun lo ruat ta ding. Kan tleirawl lai ah leilet ah Good Friday hmannak dingah ram kan rak tawi. Kannih kan tleirawl lai. Cang kan rak nam, cang nam te nan thei maw ka thei lo, Kawlpai lam kha, Khuangbawi veng lam kha. Khuangbawi veng ti le nan duh lo tio. Zonuam lam kha cang nam ti vek te nan thei maw? Kan nauhak lai ah cang kan rak nam ih sa kan rak hot khawm te. Hramlak ah sa kan hot ih pa le pawl ih meithal thawn an rak bawh. Good Friday hmannak ding hrangah tiah. Cunah ka zawl hlawm pa Sialuai, Evan Mang Sialuai nan thei ding. Evan Mang Sialuai tla khi a tel. Ani hi phun ṭhek a si, tlawngkai tlang kan si. Cang kan nam ih voi li cang kan nam ih ziang sa hman an kap lo kan pa le pawl in. Tleirawl pawl le kan bang tuk thlang cang nam kan paih nawn lo. Kan bei a dong. Tlangkawi zin ah kan cawl ih kan to vial vial hai. Cunah Siamang Sialuai pa, ka pa Than in kha tlangval pawl ti thazaang in pe. Tlangval pawl, voikhatte kan vun nam ke tu, voikhatte lawng vun tlawm ngai ṭen ṭo au la. Tu cu kan hlawhtling thlang ning au khaw. Kan Pathian cu beidong hnu ih cangvai ṭheu Pathian a si kha. Voikhatte kan nam ke, kan hlawhtling thlang ning au khaw in ti. Cule Siamang Sialuai in a pa hnenah cun, "Ziah so beidong hnu ih cangvai ṭheu Pathian a si ti thei si, a thok a si kan bei a dong lo," a ti. Ka cing ringring tu tiang. Beidong hnu ih cangvai ṭheu Pathian ti thei tla cu a thok a si, beidong ding a si si a ti. Okay. Ka rel duhmi cu Pathian ih beidong hnu tengteng cangvai tum a si lo, thinlung tak duhtu a si. Rundamnak thu na ngai khal le thinlung tak in ngai aw. Bawipa ih sunlawinak hmu na duh le thinlung tak in pan aw. Thla na cam khal le cam taktak aw. Kannih zingtin thla kan cam nain ziang ka sal ti hman kan thei lo pi. Kan thlacammi kanmah kan serious lo zia si lo maw? Zing thla kan cam nain sun ah kan thlacammi hman kan hngilh thluh. Kan ti taktakmi cu kanmah khal in kan cing ringring au khaw. Kan beisei taktakmi kan thinlung ah um ringring. Ti taktak duhtu Bawipa a si. Kum 12 thi put nu in a puan zimte a va dai. Jesuh ih thil ti theinak huham a suak. Cule ziangtin a um, a dam famte. Thinlung takin pan aw, na dam ding. Thinlung takin pan aw, a sunlawinak na hmu ding. Thinlung takin ko aw, a huham a lo hmuhter ding. Vel ah Pathian a lung a awi lo le. Cutikah, cuti vek ih Jesuh in za i daitu ti a kiangkap a hoi vutvo kha thiput nu in a hmuh tikah, thiput nu cu a thin a phang ih, thiput nu cun amah a si thu a rel aw, Jesuh hnenah, "Bawipa, keimah haw ka lo daitu, cuvek natnak neimi ka si, sibawi ka pan ih ka dam thei lo, i damter theitu sibawi an um lo, paisa le ka nei nawn lo. Curuangah na puan zimte tal ra lo dai sehla ka dam ko ding ti beiseinak thawn keiman ka ra lo dai ho khaw, Bawipa," a ti. Jesuh in ziang a ti, "Ka fanu, na zumnak in na dam a si," a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. "Na zumnak in na dam a si." Ka va duh lawmmam hi tawk te. Jesuh in, "Ka fanu," a ti. "Na zumnak in na dam," a ti. Ka ruat ṭheu ih, hi ṭongkam te hi ka ruat ṭheu ih, ka hnuk a ulh ṭheu si. Kum 12 thiput nu hi Judah dan ahcun mi borhhlawh a si. Thiput ringring a si, mi borhhlawh nu a si. Matthai in a thuanthu a ngan, Mark in a thuanthu a ngan, Luke in a thuanthu a ngan. Kum 12 thiput nu in hmin a nei kem, nei tuk. Kum 12 thiput nu in hmin a nei si. Asinain zohman in a hmin in an ngan lo. Thiput nu, thiput nu tiin an ngan. Judah dan in kan sim si le mi borhhlawh nu tinak tluk a si. Thiput nu, thiput nu an timi nu cu Jesuh hnen a va thleng ih Jesuh in, "Ka fanu," a rak ti a si cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuizan ah ziang vek ih misual an si. Zutama kan rak si dah men thei, sitama kan si men thei, nunau hlawhhlang, zuar aw hur ler kan si men thei. Ziang vek ih misual maktarai khal kan si men thei. Mi in khai, misual pa khai, miler nu khai, miler pa khai, uire nu khai, zutama pa an timi tla kan si men thei. Thinlung takin Jesuh hnen na thlen ahcun Jesuh in uire nu a lo ti nawn lo, misual pa in ti nawn lo, ka fapa, ka fanu in ti si. A min sunglawi seh. Jesuh in ka fapa in ti hnu hnu, mi in ziangtin in ti khal sehla ka buai lo. Jesuh in ka fapa i timi ka hrangah a thlum tuk. Mi in khai, anih khai, zu duh khai, misual khai, mi hlothlau khai, misual hmang, mi thawi hmang, a khai khavek in ti rero lai khalah Jesuh i ka fapa i rak ti hin ka diriam sut si. Cui ṭongkam tein ka lung i hno, ka thinlung i neh lawlaw si. Zohman i ziang i siar lomi le hmuhsuam le nautatmi, lamzin hman i ton paih lomi le biak paih lomi Bawipa i hnen kan thlen cun ka fanu, ka fapa in ti si. Curuangah na thinlung takin Jesuh pan hnik aw. Na thinlung taktak in thuthang ṭha ngai hnik aw. Na dam ding, a sunlawinak na hmu ding. Ka fa ti kawhmi na si ve ding. Ka fanu, na zumnak vekin na dam a si. Na zumnak cu na dampi a si. Kha, rundamnak kan co theinak le ziang a ṭul a phatnak ah kan sinak diktak kan thei a ṭul. A pahnihnak ziang a ṭul, duh taktaknak, beiseinak taktak thawn kan pan a ṭul. Ti menmen a ngah lo, vel i lungawi Pathian a si lo. Thinlung tak zohtu Pathian a si. Thinlung takin kan pan a ṭul. A pathumnak ah ziangtin Jesuh kan pan a ṭul. Luk bung 19 kan zoh a si le, Luk bung 19 cang 1 ihsin mitu kan siar kha. Luk bung 19 cang 1 ihsin cang 10nak kan siar a si le, Zakai thu kan hmu. Zakai. Zakia kan ti tio hrekkhat cun. Zakia. Kannih Mizoram lam nai deuh in Zakai kan ti. Halkha lam deuh le ziang maw kan lam mi thlang lam deuh kan Zakia an ti ve maw? An bang aw. Zakia le Zakai hi an bang aw. Le Zakai thuanthu kan zoh ding. Zakai hi ziang a si? Luk bung 19 cang 1nak kan siar si le. Cun Jesuh cu Jeriko khua a lut i, cun Jeriko khua a lan zikah, ngaihnik, mi pakhat a hmin Zakai timi a um. Cumi cu siahkhontu hotu a si. Amah cu a lian zet, a ti. Asinain mi tawite a si, mi niamte a si ti kha. Zakai hi ziang a si? Siahkhontu, siahkhontu hmanah siahkhontu bawi a si. Kawl ṭong kan sim a si le a khun u si hmu a si. Milian maktarai a si Zakai hi. A hnaṭuan i officer a si. A ya si bawi, bawi pakhat a si, officer pakhat a si. Milian zet a si. A khun u si hmu milian lo zohman an um lo. A lian lawlaw. Bible ah si lo, Zakai thuanthu ngannak cabu ah tla cun Zakai lenzia cu a tohkham ke le a cabuai ke pawl hmanah hin sai ho hlir a hmang ti si. Sai ho maw? Sai ho hlir a hmang ti si. Cutluk Zakai milian si. Hitawk i sai ho ka timi te kha Zamual lam kan farnu nu te kha a um maw? Zo si ta hmin kha. Aw, Sophia. Sophia. Sai ho ka ti man ning thiam na sim. Rang sia hem. Vui a si, vui. Aw, Sophia te, Sophia te khualam hin. Tlaisun lam Cawngheng khi Cawngṭhe lam hin. Rang hi sai an ti. Curuangah Zakai lenzia cu a tokham ke le cabuai ke khalah sai ho hlir an hmang ka ti cun Sophia te khualam pawl in rang ho ah an nei. Sophia. Aw, rang ho sia, vui ho. Kha kha Sophia kha ka vun hrilhfiang ta, ṭong bang aw lo ti si ti aw. Rang ho ah ta rak nei ke, mang a bang pang ke tiah ka vun simfiang ta si cu. Zakai len dan cu a tokham ke, cabuai ke hmanah sai ho hlir hmang. Cutluk in milian a si. Amah hi bawi a si. Siahkhontu a si. Asinain ka vun ti ke. Asinain milian zet officer bawi pakhat a si nain Farasi pawl cun an ten lawlaw. Farasi pawl cu minung hmai i mi fel, Farasi pawl cu minung hmai i mi fel, mi zuam, mi thianghlim an si ruangah siahkhongtu ti vek i mi lak i biak khal an duh lo. An taksa dai hman an duh lo ti si. Curuangah Zakai hi Farasi pawl hrangah cun ten um luaksuak a si. Mi lak khal i an biak ngam lomi, an zahpimi, a taksa dai khal an duh lomi a si Zakai hi. Kha a dinhmun kan thei zo. Cun Zakai hi Jericho khuami a si. Jericho hi milian khuapi a si an ti. Rich city an ti. Jericho mi si lawng hman i an rak duh aw zet. Jericho khuami si lawng hman i an rak hngal zet. Cu lai ah Zakai ti vek, cu sin Nicodemus ti vek pawl hi Jericho mi an si men lawng si lo, Jericho khua ih milian hminthang an si. Zakai tla ih milian hminthang a si kha. Jericho ah Jesuh a ra ih minung tampi in Jesuh an rak hmuak. Zakai khal in Jesuh hmuh duh ah Jesuh a rak hmuak ve. Asinain ziang a ti, minung an tam tuk, amah le a niam tuk si a ti. Kha ngai aw. Jericho ih Jesuh a ra luh tikah minung an tam tuk. Zakai amah le a niam tuk si. Tuihsun cu mi le an tam tuk, kei le ka niam si. Jesuh hmuh a remcang lo a si hi. Nidang ah ka hmu leh mei ding tiah, nidang ah Jesuh hmuh salnak ding remcannak dang hngakin, Jesuh hmu dingah remcannak dang hngakin, remcannak dang hawl in Zakai kha inn ah a tlung kir lo. Tuihsun ah mi an tam ih amah a niam zet nain, tuihsun ah Zakai hrangah Jesuh hmuh hi a remcang lo zet nain, ma phit phit awng, ziang lam lo khal le tuihsun ah ka hmuh hrimhrim a ṭul timi thinlung a pumi te hi. Zakai in tuihsun ah mi an tam zet ih kei le ka niam fawn. Jesuh hmuh a rem rih lo. Lehnu remcang ah ka hmu leh ke tiin remcang dang ih Jesuh hmu dingah Zakai a um lo. Tuihsun ih ka hmuh lo cun a cang thei lo. Tuihsun ah ka hmuh tengteng a ṭul timi thinlung a putmi hi Jesuh a ra thlen khalah Zakai in a hmuh hlanah Jesuh in a hmuh hmaisatnak san a si. Kha ka relmi na ngai maw, na ruat maw? Zakai in Jesuh a hmuh hlanah, Jesuh hmu ding ih a rak bawhtu Zakai in Jesuh a hmuh hlanah Jesuh in Zakai a hmu hmaisa sawn. Ziang ruangah Zakai in tuihsun ah Jesuh ka hmuh lo ahcun a cang thei lo ti thinlung a pu. Ziangtin cuih thinlung a pu ti kan thei. Tuihsun ah Jesuh hmu dingah Zakai hrangah a remcang lo pi, mi an tam tuk si, amah le a niam tuk si. Nidang a rat tikah remcannak dang hawl in ka hmu ding a ti lo. Tuihsun ih ka hmuh lo cun a cang thei lo ti thinlung pu ih Jesuh a hawltu kha Jesuh in a hmu hmaisa sawn ṭheu a si. Kan Pathian sunglawi seh. Ka duh nasa. Hinah hin Zakai cu ziangtin a um, Jesuh hmuh tengteng a duh ruangah mi le an tam si, amah le niam si, ziangtin a um a ti. Hmai a rak tlan, a rak khan a ti. Halkha Baibal ahcun a chawhkan a ti. Mi nih le an tam tuk, amah nih le a niam tuk fawn caah mi vialte cu a chawhkan a ti. A lo tlan khalah a ti Mizo Baibal ah khan. Amah lah a tawi sia, mipui an tam em avangin Zakai chuan a lo tlan khala a ti. Kha, mi an tam tuk ih Jesuh hmuh a duh si. Cutikah Zakai beidong mei lo in ziangtin a um. Hmai in a rak khan ih, a rak tlan khan ih. Cule pacang ṭha ngai aw, pacang ṭha, officer pakhat, bawi upa pakhat, milian hminthang pakhat, Jesuh hmuh duh ah sycamore theipi kung par a rak kai timi hi a zahthlak hau ko. Tuzan ih kha mipa ngai pawl kha vun ruat hen uh. Mek Michael Lian te aw, Mek Michael Lian vun ruat hnik aw, nang tla si bang ta sehla, kei tla si bang ta sehla. Niam tuk ih ruangah Jesuh hmuh duh si, mipi kha zat lakah niam tuk ih ruangah theipi kung parah kan kai duh kem? Lamlam min hnihsan ding, min in zok zet ding. Ziang so, Michael Lian khi thing par a kai. Ai, a niam tuk ih famte. A tawi tuk ih si khi Jesuh le hmuh a duh si. Zaangfak in ai, a niam ṭaiṭi tuk ih cu rau kho. In ti ding. Tuai, pacang ṭha pakhat, officer pakhat, milian pakhat, bawi upa pakhat, Jesuh hmuh duh ah theipi kung par a kai ti hi zahthlak za si, minung dan ih ruat cun. Min hnihsuah sainak an hmang tengteng ding. Kan lam mi tla cu hmaisehla an zok zet tengteng ding. A hrangah zahthlak a si. Asinain ngai aw, Zakai in zahthlak ah a ruat lo. Zakai cun min ziangtin in hmu ding, min in hnihsan ke maw, min hnihsuah sainak ah in hmang ke maw, min in nautat ke maw ti a ruat lo. Zakai in ruahmi pakhat te lawng a nei. Ziang lawng a ruat? Ziangtin Jesuh ka hmu ngah ding ti lawng a ruahmi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka va duh ve. Zakai lungput ih uar a um ho kho. Mi in ziangtin in hmu ding ti a buai lo. Min hnihsuah sainak ah in hmang ke maw ti a buai lo. Mi in pacang rori theipi kung par a kai in nautat ke maw ti a buai lo. Zakai in a buaipimi cu Jesuh hmuh ding lawng a si. Cu nana cu an ton awk lo, a cang lo. An tong aw tengteng ti a fiang. Curuangah ziangtin Jesuh ka tong ngah ding ti thinlung taktak pu in Ziangtin Jesuh ka tong ngah ding ti thinlung taktak thawn Thuthang ṭha ngai hman aw. Nan ton awk lo le mak seh. Camping voi 10 ka lut nan ka thar thei lo ti hi cu thuphan. Pianthar duh taktak lo ruang a si. Duh taktaknak thawn lut seh. Duh taktaknak i pantu hlawhsam kan man um lo. Kan ni vel vek men ah Pathian a cangvai lo ka ti zo kha. Le Zakai cun theipi kung par in Jesuh a rak bawh. Cule Jesuh cu a ra phei. Ziangvek hmu hmaisa? Jesuh in. Hiti vun ruah cun Zakai in hmu hmaisa sehla a awm famte. Ziang ruangah? Zakai cu a bawhtu a si. Ramtawipa in sa a bawh tikah a sa bawhmi sa in a hmuh hlanah a bawhtu ramtawipa in sa a hmu hmaisa ṭheu. Ziang ruangah ramtawipa in sa a hmu hmaisa ṭheu ti si le a bawhtu a si ruangah. Jesuh rak bawhtu Zakai a si. Zakai in hmu hmaisa sehla a awm. Asinain a bawhtu Zakai in a hmuh hlanah Jesuh in a hmu hmaisa ta riai si cu a hmin thangṭhat si ko seh. Jesuh hmuh duh taktaknak thawi amah a bawhtu, Jesuh ton duh taktaknak thawi Thuthang ṭha a ngaitu, rundamnak co duh taktak thawi Thuthang ṭha a ngaitu, Jesuh thawi ton awk duh taktak i Thuthang ṭha a ngaitu zohman an hlawhsam dah lo. Jesuh a hawl taktaktu in Jesuh an hmu ding a si lo. Jesuh a hawl taktaktu cu Jesuh in a hmu hmaisa ringring a si. Curuangah pianthar thei lo phang aw hlah. Jesuh i hawl hmuh thei lo phang aw hlah. Jesuh ton ngah thei lo ding phang aw hlah. Ton ngah na duh taktak a si ahcun nang in ton na duh hnakin amah i ton a lo duhnak a nasa sawn. Jesuh hawl hmuh taktak na duh a si ahcun nang in hmuh na duh hnakin amah in lo hmuh a duhnak hi a rei tuk zo. Nang cun tuisun ah Jesuh na hawl men thei, anih cun a lo hawlnak a rei tuk zo. Curuangah na thinlung takin Jesuh hawl hman aw, thinlung takin Thuthang ṭha ngai aw, na hlawhsam ahcun kan Pathian i biak a tlak lo tinak a si ding. Thinlung takin Thuthang ṭha ngai hman aw, na hlawhsam ahcun Jesuh in in hawl taktak lo tinak a si ding. Misual hawl dingah ka ra ti Jesuh in, a hlomi pawl hawl i rundam dingah ka ra ti. Curuangah duh taktaknak a ṭul si. Kan hawl hlanah Bawipa in in hawl hmaisa. Kan hla kan sak ṭheu si lo sawm. Kan hawl hlanah Bawipa in in hawl hmaisa, kei tan hla ka rak phuah. Kan kawh hlanah amah in in ko zo si. Kan ngaihven hlanah amah in in ngaihven zo. Tuisun ah vun ngaihven hman aw. Na hmuh hlanah a lo hmu ding. Na hawl hlan i lo hawltu a si. Tuisun ah vun hawl hman aw, a lo hmu ding. Na ngaihven hlan i lo ngaihventu a si. Vanram kai na duh maw? Nang i vanram kai na duhnak i let 10 in vanram na kai ding a lo duhsak ko. Pianthar na duh taktak maw? Na duh taktak cun na thar tengteng ding, ziangtik lai khalah na pianthar ding a lo duhsak ringring. A pakhatnak. Nang i pianthar na duh a let 10 in na pianthar ding a lo duhsak a si. Cucingin ka thar thei lo na ti cu ziang ruangah, nangmai ruangah famte. Anih cun na thar ding a duh ringring, na piantharnak ding a tikcu caan a hril lo. Ziangtik khalah na pianthar a lo duhsak. Ziangtik khalah a lo ngaihven ringring. Cucingin ziah so nan ton awk thei lo tuisun ni tiang. Na ngaihven ve lo famte. Jesuh in hawlnak a rei tuk. A si le, Jesuh in hawl seh, Jesuh in ton lo na ti men thei, ngai aw ka lo sim ding. Jesuh cu Pathian a si lo sawm. Jesuh in hawl taktak seh le, Jesuh in ton lo na ti men thei. In hawl taktak aw in ton lo, amah thu thu a si si. Pathian a si si na ti men thei. No, cuvek a si lo. Jesuh hi thuneitu bik Pathian a si ko. Ziangkim amai thu thu a si ko. Asinain ngai aw, ziangtik hmanah Jesuh in by force timi a hmang dah lo. Jesuh in hawl ringring. Jesuh in hmuh thei lo. In hmu lo a si lo, in hmu ko nain kan tong aw thei lo. Kan duh lo cing kaih in tum lo, kan duh lo cing neih in tum lo. Curuang khon nan ton awk thei lo. A lam hoi aw. Hitin tahṭhim thu ka vun sim ding. Tlangval in fala kan ngiar men hi kan fala sinak a si lo. Thuṭhimnak men ah hi tuzan ah memen, oh, memen hi tahṭhimnak ka vun hmang ding. Memen hi thuṭhimnak ah kei in ka uar i ka thlun. Kum 3 sung lai memen ka thlun i memen ka ngiar si. Kei in kum 3 sung lai memen hi ka try i ka ngiar i kum 3 sung lai ka thlun rero i kum 3 a rei thlang, tu cun ka fala si, ka nupi ka ti thlang ding tiang ah maw? Ngah lo. Kum 10 khal thlun sehla ka nupi ka fala tiang ngah lo. Kum 10 sung khal ka try rero khalah ka nupi ka fala tiang ngah lo. Memen in a thinlung i pek i ka lam a ra hoi le ve ten ka fala a si thei fang a si. A duh lo cing ka fala ti a ngah lo. I duh lo cing ka nupi a ka nei ding ti a ngah lo. Kei in kum 10 hawl khal sehla, kei kum 10 hawlnak men in ka fala si thei lo, ka nupi a si thei lo. Amah i a thinlung i pek ve lawngah ka ta si thei. Cuvekin Jesuh in a lo hawlnak a rei tuk nain, Jesuh in in ngaihvennak a rei tuk nain, ziang ruang kan tong a fuh thei lo ti le a lam kan hoi ve lo ruang a si. Amah duh lotu le a lam hoi duh lotu aa nai vanram hruai kai a tum lo. Curuang na duhnak hi a thupi si ti kha tuzan ka rel duhmi si. Na duhnak a thupi. Duh taktak hi Jesuh in in phutmi si. Oh, curuang a si. Zakai khal a ra i, Zakai in a hmuh hlan ah Jesuh in a hmu hmaisa sawn. Ziang ruangah Zakai cun tuisun ah thinlung tak in a hawl nain, Jesuh cun Zakai kha thinlung tak i a hawlnak, Zakai in thinlung tak i a vun hawl le ve tein Jesuh in a hmu duk ding hngal a si kha. Tuiṭum ah na thinlung tak in Jesuh lam vun hoi hnik aw, Jesuh in a lo hmu hngal ding. Ka thar thei lo pang ke, phang aw hlah, na duh phot ahcun a lo hmu hngal ding ti thei aw. Cucu si ko. Thar thei lo ding a um lo. Le, a si le, Jesuh in Zakai a hmuh tikah ziang a ti? Ka vun lo sut ta duh ring hi na, ka farnu nu Hniangte hi ka vun sut rengreng, ka zohman thu ka lo sut dah lo hi. Hniangte, Jesuh in Zakai a hmuh tikah, Jesuh khan Zakai hnenah ziang a hun ti ha? Ra ṭum aw, a ti. Ra ṭum aw ti vek a um lo kan ṭong ah. Rung ṭum aw, a ti. Aw, rung ṭum aw. Aw. Jesuh in Zakai a hun zoh i, rung ṭum aw a ti men maw? Ti men lo ti aw. Ti men lo. Aw. Mercy, nunu, ziang a ti han na Bible vun zoh lo khan. Jesuh in Zakai a hun zoh i ziang a ti? Zakia rung ṭum aw a ti. Zakia rung ṭum aw ti lawng maw? Vun pe aw la. Na inn ah ka tlung ding a ti. Na inn ah ka ra thleng ding a ti. Ra thleng aw la, na inn ah ka ra thleng ding a ti maw? Oi, um lo. Tuisun ah na inn ah ka thleng ding a ti. Tuzan ah na inn ah ka thleng ding a ti. Zaangfah tein vun siar ta na ko, Mercy, nunu. Luk bung 19, cang 4-nak kha. Cang 4-nak. Cang 5-nak, cang 5-nak. Okay. Luk bung 19 cang 5-nak te ka vun siar na ko, ringpi in kan zate theih dingin. Ale, Jesuh cutawk hmun a thlen tikah a tlunlam a hun zoh i, Zakia, zamrang in rung ṭum aw, tuisun na inn ah ka thleng ding, tiah a ti. Ziang a ti, Jesuh in Zakia? Zamrang in rung tlung aw, tuisun na inn ah ka thleng ding. Zamrang in rung ṭum aw a ti. Zamrang in timi te ka duh. Zakia, hlin mian sua sin la khe a ti. Lo chuk thuai rawh a ti. Ngai aw. Jesuh in Zakia a hmuh le ve tein, Zakia, rung ṭum aw, na inn ah ka thleng ding a ti men lo, zamrang in a ti ho kho. Khai zamrang in a timi te khan sullam a nei. Cumi te ka vun lo sim ta ding. Ṭhimnak ah Mercy nunu hnenah, nunu, ra aw, nan inn ah kan feh ding ka timi le, nunu, zamrang in ra aw, nan inn ah kan feh ding ka timi cu a dik ve a bang aw maw? Ṭha tein vun ruat ning uh. Bang aw lo ti aw. Nunu, ra aw, nan inn ah kan feh ding ka ti a si le, nunu te inn ah feh ka duh tinak men a si. Asinain nunu, ra zaang aw, nan inn ah kan feh ding ka ti a si le, nunu te inn i feh zaangzaang ka duh tinak si. Zakai, rung ṭum aw, na inn ah ka thleng ding ti sehla, Zakai i inn ah Jesuh thlen a duh tinak men a si. Zakai, zamrang in rung ṭum aw, na inn ka thleng ding a ti ruangah, zamrang in a tinak cun ziang a langter? Zakai hnen i thlen zaangzaang a cak tinak a si. Okay, a si le, Jesuh hi zo pawl hnen i thlen zaangzaang a cak ti a si le, amah hngak taktak tu, amah hmuak taktak tu, amah welcome taktak tu, amah ngaihven taktak tu pawl hnen i thlen zaangzaang hi Jesuh in a cak bik si. A min thangṭhat si ko seh. Jesuh hi milian inn i thlen zaang a cak lo. Jesuh hi mifarah inn i thlen zaang khal a cak cuang lo. Jesuh hi mifim mithiam pawl hnen i thlen zaang a cak lo. Jesuh hi mi aa pawl hnen i thlen zaang khal a cak cuang lo. Mifim a si khal le, mi aa a si khal le, milian a si khal le, mifarah a si khal le, amah hngak taktak tu pawl hnen i thlen hi Jesuh a cak bikmi a si. A min thangṭhat si ko seh. Curuangah Jesuh in a thlen inn dingah kawhhran upa a hawl lo pi. Khanah khan an kiangah Farasi pawl an um, Sadukai pawl, Daanthiam pawl an um. dan zirhtu pawl an um si khanah taktak tein. Farasi pawl, dan thiam pawl, Sadukai pawl, dan thiam Farasi pawl an um. Jesuh in a thlen inn dingah Farasi a hawl lo. Zo a hawl? Amah duh taktak tu a hril a si. Curuangah khaw ka lo sim ding. Kawhhran upa ti fel aw taktak, nu upa ti fel aw taktak hnen ih Jesuh a thlen hlanah zutama pawl hnenah Jesuh a thleng hmaisa ṭheu. Zutama khal in, sitama khal in, hlawhhlang nu khal in, damiah pa khal in, tuihsun ah a thinlung takin Jesuh a hngak a si le, tuihsun ah a thinlung takin Jesuh a welcome a si ahcun, kawhhran upa tampi in tlansan in a hnenah Jesuh thlen a duh sawn mei si. Kan Pathian min sunglawi seh. Curuangah ka piangthar thei lo pang ke maw ti buai ding a um lo. Kei cu ka sual tuk ti hi buai hlah. Kei cu ka ṭha lo tuk ti buai hlah. Kei cu lem ka cang rei tuk ti vek men buainak a tlak lo. Ziangtlukin Jesuh na duh ti lawng kha Jesuh na hnen ih thlen le thlen lo ding hrilhfiahtu, relfiangtu a si. Jesuh na hnenah thleng taktak ding maw, thleng taktak lo ding, rundamnak na co taktak ding maw, co taktak lo ding ti relfiangtu cu ziangtlukin Jesuh na duh timi parah ṭhum aw si. Minung hman in ṭongkam ṭha men kan duh lo pi, thinlung tak in duhdawt taktak lo tu, ziangha ṭongkam ṭha men, thli men, minung in kan dawi lo. Minung khal in duh taktak tu kan duh a si. Naute khal ṭong an thiam lo nain, duhdawt taktak tu mithmai an thei si. Nau lawm derdem dotu men nau in an duh thluh lo. Thinlung an thei ti si naute hman in. Jesuh tlan kan thinlung in thei si. Amah a duh taktak tu cu maw? Kum 10 sung taksa zuar zo nu khal a zahpi lo. Kum 10 sung sitama khal a zahpi lo. Zutama khal a zahpi lo. Jesuh ih zawi hnen ih thlen a cak. Zaha thlen inn dingah a hril ṭheu. Amah a duh taktak tu si a hril ṭheu. Nu upa, sui ṭhi pawr teltel ih or mawi taktak ih cei aw thei, colhni khalah thuam ṭha taktak tawh ih thuam aw. Innsang khal innsang nuam em em. Innsang tle lengleng. Khavek ah Jesuh in a thlen caknak a si cuang lo. Asinain kha pawl khal in Jesuh an hmuak taktak ahcun a thleng thotho. Milian a hua tinak a si lo. Mifarah a hril a si cuang lo. Mifarah khal, milian khal, amah a welcome lo tu inn ah a thleng pei lo. Amah a welcome tu cu mifarah khal, milian khal an hnenah a thleng duh si. Si lo sawm. Curuangah tuiṭum ah rundamnak na co kem? Jesuh na hnen a thleng taktak kem? Jesuh sunlawinak thil ti theinak huham hmutu kan si kem tuiṭum ah? Kan si theinak ding a thupi bikmi cu ziangtlun kan thinlung kan pe ti hi si. Kan hmuak taktak maw? Kan ti taktak maw? Maw ṭawan a ya men ha. Zakia, Zakai, zamrang in rung ṭum aw ti kha ngai aw. Jesuh in zamrang in rung ṭum aw ti ve ten Zakai cu ziangtin a um ve ti Bible kan siar a si le, zamrang tein a ṭum ve ti ka duh nasa. Zakia, Zakai, zamrang in rung ṭum aw ti. Cule Bible ka vun siar maw, cang 5 cang 6nak. Cang 6nak ah, tin hmanhmawh takin a chuk a, hlim takin amah cu a thleng ta a. Zamrang zetin a ṭum ih lungawi tein a hnenah a thleng a ti. Zakai hi zamrang tein a ṭum timi te khal hi ka duh tuk. Ka rual Lalcuai lo sa, Lalcuai lo kha nan thei ding. In thihsan zo sa bai. Ka rual Lalcuai lo dam lai tla cu Isuan Zakai hnenah, Zakai hnenah thlen a tum a, Zakai lo chuk thuai rawh a han ti mei cu, Zakai a lawm lutuk hi, Isua meuh ka hnenah thlen tum cu a ti a, a lawm lutuk, a chuk hmanhmawh lutuk hi a ti a, rel ka ṭhian Lalcuai lo khan. A pum hmuahhmuah a hawk thlu a ti hi, a ṭum hmanhmawh tuk hi a ti. Aw, hmu si awm tak te aw. Ka vun rel duhmi cu ziang si. Zakai ṭum zang aw, rung ṭum aw, zamrang tein na hnen ka thleng ding a ti. Zakai a lung a awi tuk. Zakai cu hmanhmawh ngaingai in a ṭum ti kan hmu. Ziang ruah Zakai hmanhmawh ngaingai a ṭumnak san? Jesuh hi a hnen ih thleng duh dingah Zakai in a ruat ban lo. Jesuh thlen inn dingah a kiangkap ah Farisai tampi an um, dan thiam tampi an um, dan zirhtu tampi an um. Cu pawl hnen ih a thlen ding hi Zakai khal in a zum ve ding. Rinlopi siahkhongtu, Farisai pawl hman ih biak ngam lomi le zahpimi le tenmi Zakai hnen rori ah Jesuh thlen a duh kha, amah Zakai khal hi a mang a bang ho kho. Zamrang Fiang tein Jesuh a hnen ih thlenter dingah a ṭum a ti. Ka va duh em? Ngai aw. Zutama kan si khal le, sitama kan si khal le, hlawhhlang, uire, nupa sualnak tuah lo ih um thei lo, ziangvek misual miten um luaksuak kan si khal a si le, tuzan ah Jesuh thinlung tein kan hawl a si ahcun, Jesuh kan hnenah thlen a duh a si. Jesuh kan hnenah thlen a duh a si ti na thei ve tein Zakai zamrang te Jesuh a hnen ih thlenter a tum vekin Jesuh kan hnenah zamrang tein thlenter tum aw. Wanji nan khua hung tlawng san na inn ah thleng duh lamlam zik lo. Si lo maw, nau le nu, Zonuam pawl? Kan Chin Wanji Zonuam ah a ra tlawng sehla nan inn ah ra thlen a tum hrimhrim lo ding. Nau le pawl, haikhawl pawl. Wanji pawl man kan inn ah thlen an paih lo. Wanji rel lo, malte bawi upa deuh kan an thleng paih lo. Culai ah Jesuh rori kan hnenah thlen a duh timi cu ziangtlun kan welcome a ṭul, ziangtlun kan lung a awi ding. Si lo maw? Zakai cu zamrang tein a ṭum a ti. Cule Zakai hnen ih thleng dingah Jesuh a feh. Cutikah ziang a ti? A kiang ih mipi pawl an phun mormo a ti. Zohhnik uh, misual pa inn ih a thlen khi, zohhnik uh, mi ṭha lo pa inn ih a thlen khi an ti. An phun mormo. Jesuh in, "Ka thlen inn pa hi misual maw si, mi ṭha lo maw si? Misual an timi pa, mi ṭha lo an timi pa ih hnenah ka thleng a si ahcun, ka hmin a sia ding a si si, mi tla na ṭhin in luai thei si si, a cang lo ding khui, inn dang a thlen in ka hawl sal ding," a ti maw Jesuh in? Ti lo. Misual pa inn ah thlen a tum khi an ti, an phun mormo. Jesuh in ka thlen inn pa hi misual a si, mi hmuhsuam nautat mi si ti a thei. Asinain Jesuh a kir lo, Jesuh in a zahpi lo. Ziangvekin misual, misual, misual in timi kan si khal a si le, tuisun ah, tuizan ah Jesuh kan welcome ahcun, mi misual pa an timi khal Jesuh in zahpi lo, kan hnen ih thlen hi a hreh lo lawlaw si ti hi ka rel duh si. Jesuh na hnen ih thlen a hreh lo, na duh taktak ahcun, Zakai khal mi hmuahhmuah in misual pa, misual pa an ti, an siu misual pa, misual pa an ti hluah lo nain, Jesuh in ka thlen inn pa hi misual maw si? Mi na ṭhin in luai pang ke maw? A zahthlak ding e, misual pa inn ka thlen ahcun, min in hmuh dan a dang ding e, a ti lo. Amah duhtu Jesuh in a zahpi dah lo. A min thangṭhat si ko seh. Amah a duhtu Jesuh in a zahpi lo. Zutama, sitama khal an hnenah a thleng top mai si. Oh, curuangah rundamnak kan co theinak dingah, Jesuh kan hnenah a thlen taktak theinak dingah cun, Jesuh kan duh taktak a ṭul, kan welcome taktak a ṭul, ti menmen a ngah lo. Cucu rundamnak kan co theinak ding a si. A pahnihnak ah, na thlacamnak khalah Bawipa a cangvai ih, na thlacamnak ah Bawipa ih sunlawinak thil ti theinak huham na hmuh theinak ding khalah thungaithlak ih thlacam a ṭul thotho ti khal ih ka lo sim tel duh. Mi piangthar cia pawl hrang khalah maw, cam men a ngah lo ti taktak a ṭul. Ṭawan a ya cun Farasi pawl in an ti thluh. Ṭawan a ya Pathian sunlawinak a lang dah lo. Ti taktak a ṭul. A rong kan bawl khalah bawl taktak a ṭul. Thla kan cam khalah cam taktak a ṭul. Rundamnak thuthang ṭha kan ngai khalah ngai taktak a ṭul. Jesuh kan pan khal le pan taktak a ṭul. Cucu kan hlawhtlinnak ding si. Rundamnak kan co theinak ding hrangih kan tuah ṭul, kan ti ṭulmi, kan umdan ṭulmi pawl cu, cu pawl cu an si. Sinak thei fiang aw. Si lo maw, duh taktaknak thawi amah pan, beisei taktak a ṭul. Khakha Jesuh kan tonnak, rundamnak kan co theinak ding si. Pathian in damnak in pe le thaizan ah rundamnak thu kan zir ding. Jesuh na hnenah a thleng kem? Thaizan ah Jesuh na hnenah thlen le thlen lo ding cu, ziangtlukin Jesuh na welcome, ziangtlukin Jesuh na hmuak, tiah khan a ṭhum aw ding a si. Rundamnak a co zotu hrang khalah Jesuh na hmuak in a welcome taktak a si le, thaizan hi na pianthar sal zan tluk ah na ruat men thei aw kho. Mak ngaingai, rundamnak thu hi ka lo sim ding, pakhat te ti ka lo khan ding. Hlanah Aizawl ah, 2011 si ta maw? 2011 kum ah Aizawl ah crusade kan nei. Farmen Par thawn, Siama Farmen Par thawn, ani ka singer an si. Cunah sun ah rundamnak thu ka zir, ka zir, rundamnak thu kan zir ih, zanlam rundamnak thu kan zir ṭiak cu Siama Farmen Par ih timi cu, ai, rak piangthar zo lo sehla cu, tuisun hi ka pianthar sun a si ka ti ding a ti. Ka pianthar ṭum ih ka lungawi vek rori in tuisun ah ka lung a awi sal a ti. Curuangah piangthar cia hrang khalah beiseinak taktak thawi thuthang ṭha a ngaitu hi thar sal vekin an thei sal. An rak ti hloh zomi an rundam lungawinak kha a thar in an sar sal ṭheu ho kho. Curuangah pan taktak aw, rundamnak co zo na si khal le thaizan ah na pianthar pekin na hlimnak kha thaizan ah na co sal ding. Na thar hrih lo khal a si le Pathian Jesuh in na hnen a thleng ding. Pathian sunlawinak huham na hmu tengteng ding. Pathian a thu kan zat thar ah tham thawn suah hram seh. Amen. Khawm hruaitu hnenah caan ka hlan sal ding. Aw e, sorry. Pathian sunglawi ka aw rual duh ngai aw timi thangṭhat hla ka run sak ding. Rual duh ngai aw, thu ka lo sim ding. Na dinhmun hi vun ruat sal hman. Leitlun san ṭhemnak a nai tuk zo. Na fehnak ding na thei fiang maw? Na hrang mitthli thawn thla kan cam. Jesuh hnenah ra kir thlang aw. Atu na hrang caan ṭha si, rual duh. Na hrang khua a tlai sual ding. Rual duh ngai aw, thu ka lo sim ding. Runtu Bawi in nang a lo hawl. Kumkhua thihnak thlen a lo siang lo. Na hrang rundamnak a ṭheh zo. Na hrang mitthli thawn thla kan cam. Jesuh hnenah ra kir thlang aw. Atu na hrang caan ṭha si, rual duh. Na hrang khua a tlai sual ding. Rual duh ngai aw, thu ka lo sim ding. Kumkhua nunnak na conak ding. Ka taksa khal siat ral hman seh, mitthli thawn ka lo sim ko ding. Na hrang mitthli thawn thla kan cam. Jesuh hnenah ra kir thlang aw. Atu na hrang caan ṭha si, rual duh. Na hrang khua a tlai sual ding. Mitthli thawn ka lo sim ko ding. Mitthli thawn ka lo sim ko ding. Bawipa sunglawi sin seh.